Ɖo nyǐ Jezu mɛ. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ bó ɖo, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ bó ɖo, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ bó ɖo, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ gbɛ lɛ́ɛ bó ɖo, yě ní wá ji han. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Mɛ e mɔ hwɛn ná bó ɖe lɛ́ɛ, yě ní wá ji han bó jayá. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba. Jezu, wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ towe, Jezu jló wɛ xwékpá lɛ́ɛ jɛ xá é. Wǎ yí kwɛ́ Baba. Yě nɔ nyɔ́ mɛ yí nɔ bɔ ali ya, Jezu yɛ sí wɛ mǐ wá. Kúkó yě nɔ nyɔ́ mɛ yí nɔ bɔ ali ya, Jezu yɛ sí wɛ mǐ wá. Pé yě nɔ nyɔ́ mɛ yí nɔ bɔ ali ya, Jezu yɛ sí wɛ mǐ wá. Du 7e verset au 11e. Taken from the book of Exodus, Exodus chapter 20, from verse 7 to 11. To ojlɛ̌ Aklúnɔ énɛ́ tɔn mɛ. Nǔkplɔ́nmɛxó Jǐxwéyɛxwe tɔn xá Daví mǐtɔn ná nyí xixa tɔn owe Ɛksɔ́dúsi tɔn, ota étɔn 20, bɛ́ sɔ́ afɔ étɔn 7 dó yi jɛ 11. É zɔ́n ní a mɔ nǔgbó Jezu tɔn bó xyá, hɛn nyi gún wǒ káká ní dó wá, bó biba é d'é jí ní wá, ma sɔ́ ɖótó mɛ ɖěvo bló. C'est pour cela que quand tu trouves la vérité de Dieu et tu la lis, garde cela fermement et continue de la pratiquer et n'écoute plus une autre personne jusqu'à son retour. Hwenɛ́nu a ná gán. En ce moment, tu seras sauvé. Vǐ towe lɛ́ɛ ná gán. Tes enfants aussi. Mɛ ɖé kpékpé e sɛkpɔ́ we ná gán. Et quiconque se rapprochera de toi sera aussi sauvé. Mɛ e ci atɛ xɛxɛ bó ci atɛ xɛxó lɔ có wɛ ná yi vǐvá gbé. C'est seul celui qui conteste avec la parole qui ira à la perdition. Nǔ nylakan ɖě to ayǐgba jí n'i ɛ. C'est là la mauvaise chose qui est sur la terre. Nǔ e ná hwlɛ́n mɛ gán, Mawu nɔ ɖɔ wɛ. Dieu dit ce qui va sauver l'homme. Awǒvi nɔ wlú i dó así ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Mais le diable le trouble pour les hommes. Awǒvi lɔ ka nɔ gbɔn gbɛtɔ́ ɖaxó ɖě mɛ dó nɔ wlú nǔgbó dó así ná gbɛtɔ́ flínflín lɛ́ɛ. Et le diable prend par des grands, des adultes, pour pouvoir troubler la vérité aux petits hommes. Wútu wɛ mɛ ce lɛ́ɛ. C'est pour cela, mes frères et sœurs, Mɛ e jló ná sɛn Mawu. Celui qui veut adorer Dieu Ní ma hɔn xó e kɔn ayǐ blo. ne doit pas négliger cette parole. Ma hɔn ɛ kɔn ayǐ blo. Ne la néglige pas. Mɔ̌ ma kpɔ́n mɛ e hɔn ɛ kɔn ayǐ lɛ́ɛ blo. Et ne tiens pas compte de ceux qui négligent la parole. Torí étɛ́wútu? Pourquoi? Wěwíwé ɖɔ xlá mǐ ɖɔ mɔ̌. La Bible nous déclare. Nukún Oklúnɔ tɔn tíin to mɛ e nyí étɔn lɛ́ɛ go, mɛ e nɔ nyi sɛ́n étɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ nɔ gbe étɔn jí lɛ́ɛ, nukún étɔn tíin to yě go. Les yeux de l'Éternel sont ceux-là qui gardent sa loi et qui mettent en pratique sa parole. To mɛ lɛ́ɛ kpó ɖě to ayǐgba jí lɛ́ɛ mɛ, mɛ e jí nukún étɔn nɔ nɔ nɛ́. Parmi tous les hommes de la terre, ses yeux reposent sur de telles personnes. Otó étɔn sɔ́ nɔ to te ná dó se yětɔn. Et ses oreilles sont également attentives à leur prière. Gigo tíin xlá Jezu. Gloire soit rendue au nom de Jésus-Christ. Nǔ e nyɔ́ sɔ gbɛtɔ́ ní ɖɔ xó Jiwheyɛwhe ní se bo wa d'é jí ɖé, é ma sɔ́ tíin. Il n'y a rien de plus agréable que de parler à l'Éternel et qu'il exauce les prières des hommes. Nǔɖé kpékpé ma nyɔ́ sɔ mɔ̌. Il n'y a rien de plus agréable que cela. Nǔɖé ma sɔ́ kló sɔ a ní to gbejí nú Aklúnɔ, ná nukún étɔn ní to jí we gbɔn fí lɛ́ɛ kpókpó. Et il n'y a rien de plus grand que tu sois obéissant à l'Éternel afin que ses yeux puissent se reposer sur toi partout où tu es. Ɖěe Jiwheyɛwhe sín nukún tíin to Marie jí, é zé hwlɛngántɔ́ gbɔn é jí, ɖagbe ɖaxó énɛ́ wú ɔ́ jí wɛ é zé gbɔn. Quand l'Éternel avait ses regards sur Marie, il a fait passer par elle le Sauveur. Ce grand mystère, c'est par elle qu'il a fait passer cela. Ɖěe Jiwheyɛwhe sín nukún tíin to Zakari, yɛhwegán Zakari kpó asi Elizabɛ́ti kpó jí, ɖěe nukún étɔn tíin to yě go, yě jí wɛ é zé Johánu Batísi gbɔn, mɛ e ná lɛ́ kɔ ná ayǐhɔ́n lɛ́ɛ kpó dó Oklúnɔ dè. Et quand Dieu avait ses regards sur Zacharie et sur sa femme Élisabeth, il a fait passer par eux celui qui va rappeler tous les hommes à Dieu par eux. Wěwíwé ɖɔ xlá mǐ ɖɔ mɔ̌. La Bible nous dit. Jezu Klísu ɖɔ xlá mǐ ɖɔ mɔ̌. Jésus-Christ nous a dit. To mɛ sɔxa e yě ji gbɔn nyɔ̌nu xomɛ lɛ́ɛ mɛ lɔ. Parmi tous les hommes nés de femmes, Mɛ ɖé ma to mɛ e nyɔ̌nu si ji lɛ́ɛ mɛ bo kló sɔ Johánu Batísi gbá. Il n'y a pas un homme né de femme qui est plus grand que Jean-Baptiste. Torí étɛ́wútu? Pourquoi? É nɔ se gbe Oklúnɔ Mɛdatɔ́ tɔn. Il écoutait, il entendait la voix de Dieu le Créateur. Gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn tíin to e mɛ sɔ́n jiji mɛ gbɔn. Et l'Esprit de Dieu était en lui depuis sa naissance. Ná dó wá dó ali xyá gbɛ lɔ. Pour pouvoir venir montrer le chemin au monde. Izlayɛ́li ɖě yɛhwegán lǎlónɔ lɛ́ɛ hɛn bú, é ná wá gɔ̌ yě dó ali jí. Israël qui a été séduit par les faux prophètes, il les ramènera sur le droit chemin. Mɛ kló sɔ mɛ e ná gɔ̌ mɛ dó ali jí? Qui est plus grand que l'homme qui va ramener les gens sur le vrai chemin? Jezu Klísu wɛ ɖe kúnnu nɛ́ d'é jí. C'est Jésus-Christ qui a rendu ce témoignage pour Jean. Bɔ Jezu ka kló hú Jean Baptiste. Et Jésus-Christ est plus grand que Jean-Baptiste. Bɔ è hɛn gbɔn Marie jí, è dó ji. Et par Marie, il fut né. Ɖó nukún Oklúnɔ tɔn d'é jí wútu. Car les yeux de l'Éternel étaient sur elle. Ɖó nǔ e angɛ́li lɔ ɖɔ n'i nɛ́. Parce que c'est ce que l'ange lui a déclaré. A mɔ jɔmiɔn to Jiwheyɛwhe nukɔn. Tu as reçu grâce devant le Seigneur. Wútu wɛ yɛ jí wɛ yě ná hɛn hwlɛngántɔ́ gbɔn, bɔ é ná dó wá ayǐgba jí. C'est pour cela que c'est par toi que le Sauveur viendra dans le monde. Étɛ́wútu? Pourquoi? Nukún étɔn d'é jí. Les yeux de l'Éternel étaient sur elle. Deví nyɔ̌nu Mawu tɔn wɛ. Et c'est la servante de Dieu. Mɛ e to Mawu sɛn wɛ. C'est celui qui adorait Dieu. Étɛ́ mɛ è nɔ sɛn Mawu ɖe? En quoi adore-t-on Dieu? È nɔ sɛn Mawu ɖo sɛ́n étɔn nyinyi mɛ. On adore Dieu dans l'observance de ses lois. Nǔ e gbɛ́ lɛ́ɛ è nɔ gbɛ́ ga. Ce qu'il interdit, on est prêt à accepter cela. Nǔ e mɛ è nɔ sɛn Mawu ɖe nɛ́. C'est en ces choses qu'on adore Dieu. Nǔ e mɛ è nɔ mɔ mɛ ɖi mɛ e to sinsɛn te nɛ́. C'est dans ces choses qu'il retrouve l'homme comme son adorateur. Deví nyɔ̌nu Jiwheyɛwhe tɔn. La servante de l'Éternel. Deví súnnu Jiwheyɛwhe tɔn. Le serviteur de l'Éternel. Hwɛ̌ kpó a ná nyí mɔ̌ to nukɔn étɔn. Avant que tu ne sois ainsi devant lui. Nǔ e é ɖɔ wɛ yɛ ná ɖɔ, nǔ e é gbɛ́ wɛ yɛ ná gbɛ́ hwɛ̌. C'est ce qu'il déclare que tu dois déclarer et interdire ce qu'il interdit d'abord. A nyí deví súnnu deví nyɔ̌nu étɔn. En cela, tu seras serviteur ou servante. Bɔ Klúnɔ ka ɖɔ nukún émítɔn tíin to deví émítɔn lɛ́ɛ go. Et l'Éternel dit que ses yeux sont sur ses serviteurs. Bɔ tó émítɔn to te ná dó se ɖɛgbe yětɔn lɛ́ɛ. Et ses oreilles sont attentives pour écouter leurs prières. Amɔ̌ nukúnmɛ Klúnɔ tɔn nylɔ́ dó mɛ nylankan lɛ́ɛ go. Mais la face de l'Éternel est contre les méchants. Mɔ̌ tó étɔn ma sɔ́ to te ná dó se yětɔn. Et ses oreilles n'écoutent pas leur prière. Adavo, ɖɛ xo dó ní dó jɛ te dó yě jí. Si ce n'est qu'ils reçoivent la malédiction. Bɛ́ nǔ e to ayǐgba jí. Donc ce qui est sur la terre, mǐ ní hɔn ná. Nous devons fuir cela. A ko xyá din. Tu l'as déjà lu maintenant. A ko se din. Tu l'as déjà écouté. Ɖěe è nɔ ba yi gbɔn, mǐ ko jɛ jí dɛ̌dɛ̌ ɖi nǔ yɔkpɔ́vú e to nǔ kplɔ́n bó to hwinhwɛ́n d'é mɛ. Xo dó mǐ, ba yi ɖó mɔ̌, ní má dó we bó má dó hwɛndo towe. Agán. Et la manière dont on doit le faire, nous l'avons déjà commencé. Et nous sommes déjà à l'exercice comme l'apprenant. Tu l'as déjà entendu. Continue par le pratiquer, toi et ta maison, et tu seras sauvé. Wěwé ɖɔ mɔ̌. La Bible dit, A ma ná nɔ ylɔ́ nyǐkɔ Oklúnɔ towe tɔn dó ta tamɛ gbá dó nǔ vɔ́ ɖé kɔn gbá. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain. Ní mǐ gbɛ́ xó kpɛví ɖé ɖɔ, a nǎ ɖɔ Mawu ɖíe, Jezu ɖíe, aga ɖíe, odo ɖíe. Jamais. Il suffit une petite discussion, tu vas commencer par jurer le nom de Dieu. Voici la terre, le ciel. Non, cela est interdit. Mi ta slán nyi de fí, Mawu gbɛ́ cɛ, Mawu gbɛ́ cɛ, bɔ mi ka nɔ dɔ ɛsɛ lɔ gba. Mawu gbɛ́ cɛ, Mawu vlɛ́ mi te bó dó mɔ̌ ɖɔ abǐ tɛ́ ba yi mi ɖe bó nɔ ɖɔ mɔ̌? Mɛ lɛ́ɛ mú wɛ nɔ ɖɔ Mawu gbɛ́ cɛ, mi zé alɔ dó aga. Mɛ e nɔ prononcer Mawu gbɛ́ cɛ. Nǎ wlé mi wútu wɛ ma zé alɔ dó aga. Mi nɔ ɖɔ mɔ̌ abǐ mi ma nɔ ɖɔ mɔ̌? Axɔ́lú tɛ́ sín nyǐkɔ mǐ ná yí dó da ayihún ɖó mɔ̌? C'est le nom de quel roi, avec le nom de quel roi allez vous amuser de cette manière? Mawu gbɛ́ cɛ ɖiɖɔ bó ka sɔ́ ɛcɛ gba. Yě to Mawu lɔ vlɛ́ wɛ be hwɛ kúdó jɛ ɛcɛ lɔ jí. Mawu gbɛ́ cɛ. Agaxó ná ɖɔ nú yě ɖe nɛ́. Mawu gbɛ́ cɛ. Ná kɔn nú yě ɖe nɛ́. Mawu gbɛ́ cɛ. Nǔɖé ná ba yi nú yě ɖe nɛ́. Nǔɖé ná dó sin nú yě ɖe nɛ́. Dieu n'aime pas le péché. On prononce ces paroles, mais pourtant on pèche contre l'Éternel. On prononce ces paroles et regarde bien, il veut boire, il veut aller commettre l'adultère, il veut faire quelque chose quand même qui est une abomination. É ka ɖɔ Mawu gbɛ́ cɛ wɛ. Mais il dira en premier, Dieu n'aime pas le péché. Ɛcɛ lɛ́ kɔn é ka jɛ yi. Mais il va vers ce péché-là quand même. Mawu sín xó ɖɔ nú mǐ to fí ɖɔ mɔ̌. La parole de Dieu nous dit ici. A ma ná nɔ ylɔ́ nyǐkɔ Oklúnɔ towe tɔn dó vɔ̌ mɛ gbá. Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain. Ɖó Oklúnɔ ma ná jó mɛ e yí nyǐkɔ étɔn dó ayihún da lɛ́ɛ dó sans ɖi d'ayǐ ɖi ɖɔ yě ma hu hwɛ gbá. Car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. É ma ná jó mɛ e ylɔ́ nyǐkɔ étɔn dó vɔ̌ mɛ dó ma xo é d'ayǐ ɖi ɖɔ é ma hu hwɛ gbá. Il ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Wú wɛ zɔ́n ɖě Jezu Klísu wá, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ mɔ̌. Ní mǐ ɖɔ ɛɛn, ní nyí ɖɔ ɛɛn wɛ nǔgbó. Ní ma nyí ɖɔ èhǒ wɛ flɛ́n bɔ a to hɛn ɖɔ bló. A ɖɔ hɛn, yě ní mɔ d'é jí. A ɖɔ èhǔn, yě ní mɔ d'é jí. Voilà. Nǔ e Oklúnɔ jló n'i. C'est pour cela, quand Jésus-Christ est venu, il nous a dit que notre oui soit oui et notre non soit non. Que tu ne prononces pas oui à la place de non et non à la place de oui. Ní a ɖɔ èhě o, bɔ è ɖɔ lǎlo ɖó ate, to èhě o towe lɔ ɖɔ ní yě hu we, a nǎ yi sɛ́xwé. Ní yě sɔ́ mɔ ɖɔ nǔgbó wɛ, a nǎ yi sɛ́xwé. Voilà. Quand tu dis non et on insiste à ce que tu changes de version, insiste sur ton non. Quand on va te tuer, tu iras dans la vie éternelle. Mais quand on va vérifier cela et que ton non est toujours non, alors tu es encore sauvé ça. Hɛn mitɔn ní nɔ nyí hɛn wɛ Mawu ví ɖɔ to nǔkplɔ́nmɛ étɔn mɛ. Que votre oui soit oui, nous a appris le Fils de Dieu dans son enseignement. É ɖɔ xwixwlé ɖěvo ɖé kpékpé sɔ́ gɔ́ ná énɛ́ lɔ, hwɛhuhu wɛ. Il dit tout ce qui s'ajoutera, ce sera le péché. É nyí hwɛhuhu tolí étɛ́ wútu é ɖɔ nǔɖé kpékpé ɖě ná gɔ́ ná lɛ̌gba ɖe tlɔ́n. Il a dit que c'est un péché parce que quoi que vous direz de plus, cela vient du diable. Be mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ to lɛ̌gba lɔ mɛ ní é to nyínyí nɛ́. Cela veut dire que tous sommes dans la main du diable. Tlí azǎn ɖé ma tíin gbɛtɔ́ gɔn ma xwlé te mɛ, bó dó nɔ to díjló ná dó nǔ bó xyá. Bó wá hwixwlé, bó wá hwixwlé, bó wá hwixwlé, nyǐkɔ Jezu tɔn ɔ́ ján. Bó wá alɔ bɛ́ dó aga, bó wá nǔ ɖɔ. Jezu ɖɔ mɔ̌, ní nǔɖé gɔ́ ná ɛɛn kpó hǒ kpó lɔ, be lɛ̌gbadé lɔ tlɔ́n. Nǔ e tlɔ́n lɛ̌gbadé lɛ́ɛ, ní ma sɔ́ nɔ tlɔ́n nu mitɔn mɛ ba bló. Parce qu'il n'y a pas ce jour où l'homme, dans ses propos, dans ses discussions, ne jure pas. Or, Jésus-Christ nous a dit que tout ce qui va s'ajouter à cela vient du diable. Cela signifie que dans tout ce que nous disons après le oui ou le non que nous prononçons vient du diable. Et nous devons prendre désormais garde à cela pour que nous ne soyons pas des enfants qui viennent du diable. Afɔ 8tɔ́ lɔ ɖɔ ná mǐ ɖɔ. Le 8e verset nous dit : Nɔ flín gbɔjɛzán. Souviens-toi du jour de repos. Ná dó nɔ klɛ́n ɛ dó wiwe. Pour le sanctifier. Ɖó azǎn 6 wɛ Jǐxwéyɛxwe dó dá ayǐhɔ́n. Car Dieu a créé le monde en 6 jours. Azǎn 6 wɛ é sɔ́ ná we bɔ hwɛ ná dó wa azɔ̌ towe lɛ́ɛ kpó. Et il te permet aussi de faire tout ton ouvrage en 6 jours. Azǎn 7tɔ́ lɔ. Mais le 7e jour, é ná nyí gbɔjɛzán Oklúnɔ tɔn lɔ ná yɛsú ga. Sera également le jour du repos pour toi-même, le jour de repos de l'Éternel pour toi aussi. A ma ná wa azɔ̌ ɖé kpékpé. Tu ne feras aucun ouvrage. Yɛ kpó vǐ towe lɛ́ɛ kpó. Ni toi, ni tes enfants. Mɛ e to así we lɛ́ɛ kpó kpó kpó. Ni tes serviteurs. É kpɛn jǒnɔ e to xwé towe. Même l'étranger qui séjourne dans ta maison. Ɖó. Car. Azǎn 6 wɛ Klúnɔ dó dá lɔ̌n kpó ayǐgba kpó. En 6 jours, l'Éternel a fait les cieux et la terre. Oxu kpó nǔ e d'é mɛ lɛ́ɛ kpó kpó. La mer et tout ce qui y est contenu. Bó gbɔjɛ́ to azǎn 7tɔ́. Et il s'est reposé le 7e jour. Énɛ́ wútu. C'est pourquoi. Oklúnɔ klán azǎn 7tɔ́ lɔ dó wiwe. L'Éternel a béni le jour du repos, le 7e jour, et l'a sanctifié. Oklúnɔ, énɛ́ wútu Oklúnɔ dó ná gbɔjɛzán lɔ bó klán ɛ dó wiwe. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Nǔ ɖě Oklúnɔ xo ɖɛ ɖagbe d'é jí. Ce que l'Éternel Dieu a béni, bó klán dó wiwe, il a sanctifié, bó ɖɔ hiɛ ní gbɔjɛ́ to azǎn énɛ́ jí lɔ. Et te demande de te reposer en ce jour. Yě wá ɖe azǎn ɖěvo ná we. On t'a choisi un autre jour. Hwenu mǐ ma nyɔ́ Mawu ɖ'ayǐ. Au moment où nous n'avions point connu l'Éternel. Bǒsyɔ́ sɛntɔ́ lɛ́ɛ, yě ɖe azǎn yětɔn dó vo, wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ jɛganzán. Les idolâtres ont choisi leur jour à part qu'on appelle Djèganzan. Azǎn énɛ́, azǎn tɔn atɔn wɛ, azǎn tɔn atɔn wɛ, azǎn tɔn atɔn wɛ nɔ wiwa. Et ce jour, c'est chaque 5 jours. É ma nyí azǎn 7tɔ́ wá mú. Ce n'est pas le 7e. Azǎn tɔn atɔn yě lɛ́ zé. Mais chaque 5 jours. Ma mɔ ɖě lɛ̌gba wa azɔ̌ ɖo. Voyez-vous la manière dont le diable a travaillé. É ná gbɔjɛzán mɛ tɔn mɛ tɔn mɛ. Il a donné à chacun son jour de repos. Lɛ̌gba ɖó bíbí, amɔ̌ bíbí ɖě é ɖó lɔ, mɛ kíklɔ́ sín bíbí wɛ é ɖó, é ma ɖó xúxlɔ́. Le diable a la ruse et sa ruse, c'est pour tromper. Cela n'a pas une puissance. É ma ɖó xúxlɔ́. Cela n'a pas une puissance. É klɔ́ ayǐhɔ́n lɛ́ɛ kpó gbɔn gbɛ lɔ bǐ mɛ, bó ná mɛ mɛ tɔn mɛ tɔn, a jɛ fí lé a mɔ mɛ lé tɔn, a jɛ fí lé a mɔ mɛ lé tɔn, a jɛ fí lé a mɔ mɛ lé tɔn, dó vovo. Wɛ yě lɔ súsú ɖɔ gbɔjɛzán émítɔn n'i. Ahan. Oklúnɔ ɖó gbɔjɛzán, lɛ̌gba tɔn ɖó gbɔjɛzán ná mɛ lɛ́ɛ mɛ tɔn mɛ tɔn bó wɛ. To ɖé tɔn nɔ gbɔn vo ná ɖě, hɛ̌nnu ɖé tɔn nɔ gbɔn vo ná hɛ̌nnu ɖé. Et il a séduit les hommes dans tout le monde et a donné à chacun son jour de repos. Et si tu arrives quelque part, tu verras que le jour de repos de ce lieu est encore différent du jour de repos de cette famille. Et chacun a son jour de repos. Wá jɛ flɛ́n lě bó to xɔ ayǐgba towe bó azɔ̌ ná wa bó nyí yisenɔ. É jɛ azǎn énɛ́ jí, yě ná zɔn ahwan hoo bó wá mɔ we ɖɔ: "Ah, jǒnɔ a nyí, a ma nyɔ́ azǎn mǐtɔn to fí, a lǐn bó nɔ yi do mɛ to fí, to égbé a lǐn bó nɔ yi do mɛ. Kíá, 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 kíá. Mǐ xa nú, mǐ xa nú, mǐ xa nú." Mi lɛ́ sú ma xa nú yě jɛ mɛ lé din agbe alizɔn jí, yě jɛ mɛ lé din agbe alizɔn jí. Mɔ̌ yě nɔ ba yi ɖ'ayǐ ní. Ɖěe Wɛn Ɖagbe jɛ xúnwlán ɖó jí, wɛ azǎn énɛ́ jɛ búbú jí. Wɛ azǎn lɔ bú. Wɛn Ɖagbe wɛ fɔ́n wɛ azǎn lɔ bú. Abǐ mi sɔ́ se jɛgan sín zǐngídi ɖé ba? Mɛ nɛ̌ mú wɛ nyɔ́ gbɔjɛzán kosi lɛ́ɛ tɔn jɛgan lɔ? Yě ní zé alɔ dó aga, ma kpɔ́n mɛ nɛ̌. Mɛ kúnɖé kúnɖé nyɔ́, jeune lɛ́ɛ ma gǎn nyɔ́. Amɔ̌ yě se to égbé din. Gigo tín xlán Jezu Klísu káká dó. Alléluia. Yovo lɛ́ɛ ɖó yětɔn dó vo dimanche ní. Oklúnɔ tɔn ka ba yí samedi. Be yé mi sí a? Lɛ́ gba wlú nú ná yovo kpó mɛyu kpó. É nɔ wa azɔn. Mǐ lɛ́ wɛ ma nyɔ́ azɔn étɔn. Amɔ̌ ní a nyɔ́ azɔn Jiwheyɛwhe tɔn dó vo, a nǎ nyɔ́ lɛ̌gba tɔn lɔsú dó vo. Avant, si tu vas à un certain endroit pour acheter de champs pour cultiver, ils vont venir te dire que, ah, toi, tu ne sais pas qu'aujourd'hui, c'est notre jour de repos, et ils vont te chasser. Grâce soit rendue à l'Éternel parce que l'évangile s'est levé et aujourd'hui, ils n'ont plus si tant de force. Parce qu'aujourd'hui, ils se sont calmés car l'évangile a pu retirer cela. L'Éternel Dieu a ses œuvres, le diable a ses œuvres, mais si toi tu connais l'œuvre de l'Éternel Dieu, tu sauras également ce que fait le diable, ses manigances. Klúnɔ wa azɔn, lɛ̌gba ɔ́ sɔ́ azɔn wa. Amɔ̌ mɛ nyí azɔn e lɛ̌gba wa wú wɛ mǐ ná xo dó wá. Azɔn ɖé Klúnɔ wa ɖó te, bó ɖɔ ɖɔ mǐ ní xo dó émítɔn wú wɛ mǐ ná xo dó. Klúnɔ ma ka nɔ nyí xúxlɔ́ dó nɔ hɛn mɛ ɖé wá mɔ. Ɖěe mǐ xó ɖɔ fí din, nǔ e jló we a gbɛ́ sin gǎn wa. É ma ná wá dó e bɔ a ɖɔ ná we ɖɔ nɛ̌ gbɔn, nɛ̌ gbɔn a ma nyi azǎn ce, é kpɛn. É zɛ kplɔ́n e ɖě a se go, a ma ba yi d'é jí, é ma xɔ ná byɔ́ we din. Mi nyɔ́ azǎn lɔ ma, azǎn ɖi égbé wɛ. Azǎn ɖi égbé wɛ. Wú wɛ mɔ nɔ yí agídí dó nɔ ɖɔ yě ní nyi sɛ́n émítɔn. A nǎ nyi, a nǎ nyi, a ma sɔ́ nǎ nyi ǎ, tant pis. Étɔn nɛ́. Dieu est à l'œuvre. Le diable aussi ne s'est point reposé. Mais nous n'allons pas regarder le diable, mais plutôt nous allons nous attacher à notre Seigneur. Parce que notre Dieu, après avoir parlé, il ne sera pas gendarme derrière toi pour te dire, mais pourquoi n'as-tu pas respecté ce jour ? Pourquoi n'as-tu pas fait ceci ou cela ? Non. Puisqu'il a déjà réservé tout pour un jour, connaissez-vous ce jour, c'est le jour du jugement. Afɔ 11tɔ́ lɔ ɖɔ mɔ̌. Le 11e verset dit, Ɖó. Car. Azǎn síɖokpó wɛ Oklúnɔ dó basí olɔ̌n. En six jours, l'Éternel a fait les cieux, Ayǐgba. La terre, Oxu. Et la mer, Ati nǔ e tíin t'é mɛ lɛ́ɛ. Et tout ce qui y est contenu. Bɔ é wɔsú gbɔjɛ́ to azǎn sánwetɔ́ lɔ gbe. Il s'est reposé le septième jour. Énɛ́ wútu. C'est pourquoi Mawu dó ná gbɔjɛzán. L'Éternel a béni le jour du repos. Bó klɛ́n ɛ dó wiwe. Et l'a sanctifié. É dó ná gbɔjɛzán. Il l'a béni. Bó klɛ́n ɛ dó wiwe. Et l'a sanctifié. Mɛ he nyɔ́ azǎn énɛ́ nɛ́ bó gbɔjɛ́ to é mɛ, a ná ná gbɔjɛ́ agbaza towe, bɔ Yɛsu ka ná nyí dónánɔ. Celui qui reconnaît ce jour et se repose, cela veut dire que tu vas te donner du relâche dans tout ce que tu as entrepris pendant six jours. Et en cela, tu le sanctifies pour le Seigneur et toi, en retour, tu seras béni. Bó ná sɔ́ nyí kíklá dó wiwe. Et tu seras également sanctifié. Wěwe ɖɔ xlá mǐ ɖɔ mɔ̌. La Bible nous dit, Mɛ nyí nǔgbónɔ to nǔ kpɛví mɛ, é ná nyí nǔgbónɔ to nǔ ɖaxó mɛ. Celui qui est juste en peu de choses le sera en de grand. Mɛ e sɔ́ dó vɔ ná nǔ kpɛví, é ná dó vɔ ná nǔ ɖaxó. Et celui qui néglige peu de choses négligera de grandes choses. Jezu wɛ ɖɔ mɔ̌ mɔ̌. É ma nyí yɛhwegán ɖé wɛ ɖɔ mɔ̌. C'est Jésus qui l'a dit. Ce n'est pas un prophète. É ma nyí apôtre ɖé wɛ ɖɔ mɔ̌. Ni un apôtre. Étɛ́ énɛ́ ɖu ná mǐ? Qu'est-ce que cela nous coûte ? Ɖɔ ní Jiwheyɛwhe sɔ́ dó ná mǐ wɛ mǐ lɔsú ɖó alɔnuzɔ́n mǐtɔn, glezɔ́n mǐtɔn, ajɔ̌gban mǐtɔn. Étɛ́ é ɖu ná mǐ ná dó dó xyá client mǐtɔn lɛ́ɛ kpo ɖɔ azɔ̌ ce bɛ́ sɔ́n temps lě jɛ lě. Ní mǐ jló má wa azɔ̌ ná mi, mǐ jló ná xɔ nǔ ɖo así e, azǎn lě gbe wú ɔ́ ma d'é mɛ. Amɔ̌ é bɛ́ sɔ́n dimanche gan lě mɛ, a wá ná mɔ mì, bɔ a xɔ nǔ káká. Étɛ́ ko tíin ná mǐ ná dó ɖɔ ná client mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ wa nǔ to mǐ dě lɛ́ɛ, mɛ e mǐ nɔ wa azɔ̌ xá lɛ́ɛ? Azǎn lě jí wɔ ná bɛ́ sensibilisation. Un sixú yi sun atɔn dó te, dó informer client ce lɛ́ɛ kpó. Wɛ é ná nyɔ́ ɖɔ kpɔ́n, un ná wá ɖó nǔsisa bǐ nǔwiwa te to azǎn énɛ́ jí. Ní yě ná nyí ɖɔ nyɛ ná wa azɔ̌ ná, nyɛ ná sa nǔ ná yě ján wɛ lɔ, azǎn énɛ́ lɔ ná wá, ma ná sɔ́ wá sa nǔ ɖe o, é mɛ ba, mǐ ná wá nywɛ́, wútu mǐ lɔsú wlí awu. Ní mǐ ná xɔ nǔ ɖo así e ján wɛ, é ná wá yá ná ɖó nǔsisa te to azǎn énɛ́ lɛ́ɛ gbe. Amɔ̌ mi kɛ wíwá hwɛ̌. Káká jɛ temps lě ná ɖó te. Mǐ lɔsú ná nywɛ́, ní mǐ ná xɔ así e, é zun vendredi, mǐ ná hwlɛ́n dó wá xɔ nǔ mitɔn to vendredi soir, bɔ wá zé nǔ mitɔn sɔ́ yi xwé mitɔn gbe. Amɔ̌ samedi ma d'é mɛ, étɛ́ ko tíin ná we? Mawu ba sí we a ɖě we sí, a ma mɛ ɖé sí. Hwɛ kpó mɛ ná dó forcer we dó nǔɖé kɔn. A ma nyí kponɔ, hwɛ kpó yě ná dó, voilà, a ma ɖó général. Yɛsu wɛ nyí général ɖě we tɔn, Jezu Klísu wɛ nyí général towe. Étɛ́ ko tíin ná we, ná dó ba yi mɛ? Israël ma ka dó ná we ɖ'ayǐ lo, we a jɛ fí a jɛ nɛ́ lo. Ní é ma ba yi bɔ a jɛ fí ɖé a jɛ lɔ ɖ'ayǐ lo. A ná yi fí lɔ ná ɖě we yɔ ya. Fí e yɛ jɛ to égbé mɛ susu ma díndín ná jɛ flɛn. É jɛ fí lɔ wa. Ní étɛ́ hwe, ní étɛ́ hwe. Wɛ a gbɛ́ mɔ nǔɖuɖu égbé sɔ towe nɔ ɖu lě. Mɛ susu ma tín wɛ nɔ ba nǔɖuɖu lɔ kpo wɛ. Hé! Be Mawu hɛn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jɛ fí ɖé, é hɛn mǐ jɛ fí ɖé, é hɛn mì jɛ fí ɖé, é hɛn mì lɔsú jɛ fí ɖé. Flín ɖě a zɔn dó wá é ɖe, bó kpɔ́n ɖě a te dó égbé, é hɛn we jɛ fí ɖé. Étɛ́ hwihwe dó we, é ko hɛn we jɛ fí ɖé. Ní ɖě ba yi ná we lɔ, a to kpɛ́ tɔn dó nɛ́, bó to tónú sise étɔn nɛ́, a nǎ mɔ fí ɖě é ná sɔ́ ba yi ɖó dó gɔ́. Qu'est-ce que cela nous coûte aujourd'hui de choisir le temps et de dire à nos clients, parce que l'Éternel nous a bénis et aujourd'hui nous avons nos propres entreprises, nous avons nos lieux de service là où nous allons travailler pour nous-mêmes. Mais qu'est-ce que cela va nous coûter de dire à ceux qui travaillent avec nous ou bien ceux qui viennent acheter dans nos entreprises ou sur nos lieux de trafic, et qu'à partir de ce moment jusqu'à un délai donné, à ce jour, vous ne me verrez plus. Et si vous voulez toujours aller avec moi, j'ai 6 jours devant moi, mais le septième jour qui est le jour de repos de l'Éternel, je ne viendrai plus. Et par là, vous allez sensibiliser les gens. Si l'Éternel Dieu ne t'a pas accordé ce que tu as, si l'Éternel Dieu ne t'a pas permis de venir à ce port, parce que nous tous, il nous a permis d'être à un port. Considère ton état avant, d'entre-temps, avant que tu ne connaisses l'Éternel, et là où il t'a fait conduire aujourd'hui, parce qu'il en a fait pour chacun de nous, il a conduit chacun de nous à un port. Bí a ma sɔ́ ba nǔnywɛ́ ɖě a nɔ dó zán gbɔjɛzán kpo din ǎ mɔ. Donc aujourd'hui, tu n'es point privé de la connaissance pour pouvoir passer le jour de repos. Ná sɔ́ ɖɔ xó kpɛví ɖé nú mi. Et je vous dirai encore quelque chose. Ɖ'ayǐ, mǐ nɔ xo ɖɛ bó nɔ blá nu to vendredi, abǐ? Avant, nous avons l'habitude de prier, de jeûner les vendredis. Mɛ̌ nu wɛ nɔ to azɔ̌ wa bó nɔ blá nu blá, bɔ é ma flɛ́ dó e? Kpɔ́n, é zé alɔ dó aga ɖɔ émí nɔ to azɔ̌ wa bó nɔ hɛn alǐntín go bó nɔ gle lɛ bó nɔ to aké yi bó nɔ za yi bɔ é ma nɔ flɛ́ dó émí. É zé alɔ dó aga ɖo mǐ mɛ. Mɛ mi ka ɖɔ gbɔjɛzán ɖě nyí Klúnɔ tɔn lɔ, mǐ ní zɔ́n ná gbɔjɛ́ agbaza lɔ complet ɖó mɔ̌, bó xo ɖɛ mǐtɔn to azǎn nɛ́ jí, bó bénéficier. Nǔbíblá ma ka nyí nǔ tata ná agbaza. É nɔ ɖe nǔ nyanya sɔ́n lanmɛ. É nɔ ba yí nǔ e yovó nɔ ylɔ́ d'épuration du corps. Ní a wá ja nǔ ɖu gbé, Wɛ kpo temps ɖě a nɔ dó ɖu nǔ ɖó nǔɖuɖu gbɛtɔ́ tɔn to hwe jɛ ayǐ. É bɛ́ sɔ́n gan 5 mɛ, gan 6 mɛ, gan 7 mɛ, gan 8 mɛ. É ma d'é mɛ. Hwɛ kpó a ná wá ɖu nǔ towe lo. A nǎ xwe sɔ towe, bó nu sin. Bɔ ní gan ɖě a ɖó to xwé towe gbe ná dó ɖu nǔ lɔ wá. Fruit ɖé ná to flɛ́n a nǎ ɖu. Fruit alɔkpa alɔkpa ɖě go kwɛ́ towe kpé, abǐ ɖě Yɛsu dó. É ná xɔ mɛ flɛ́n bo Bibli mɔ kɔ́ mɛ. A yí fruit ɖokpó ɖé bo ɖu. Vǐ towe lɛ́ɛ ná yí bo ɖu. Asi towe ná yí bo ɖu. Bɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bo ɖu nǔ hwɛ̌ kpó ná gan 8 zǎn mɛ tɔn ní dó wá. Ɖó après énɛ́, agbaza lɔ lɔsú nɔ yí gbɔjɛ́. Nǔ e Mawu dá dó mǐ go lɛ́ɛ kpó wɛ nɔ yí gbɔjɛ́. É ɖó gan e mɛ yě nɔ yí gbɔjɛ́ te. É ɖó gan e mɛ yě sɔ́ nɔ bɛ́ azɔ̌ te. Ní a ɖu nǔ to gan ɖé mɛ, é ko yí gbɔjɛ́ te, é ma wa azɔ̌ nǔɖuɖu ɔ́ tɔn. Amɔ̌ Yɛsu ma mɔ gbɔjɛ́ zán jí, a ma dɔ́ amlɔ. A ma mɔ gbɔjɛ́ zán jí. Ɖó a ná to litii to flɛ́n. Tayǐ ɖi ohɔn ɖé mi ogbɔ́, abǐ nyibú ngɔ. Entre-temps, nous faisons le jeûne les vendredis. Et qui me dira que le vendredi, qui est encore un jour de travail, quand toi, tu te consacres à de dur travail, est-ce qu'il y a quelqu'un qui parvient à aller jusqu'au soir avant de rompre son jeûne ? Non. Mais aujourd'hui, désormais, c'est le jour de repos. Tu profites par là pour donner le repos à ton corps. Parce que notre corps a besoin aussi de repos. Et par là, on libère, le corps libère de mauvaises choses qui étaient déjà encaissées là-dedans. Si tu traites ton corps de cette manière, tu te reposes le jour de repos, toi et tes enfants, et déjà à partir de 17h, 18h, 19h, tu prends un fruit avec lequel tu vas d'abord rompre le jeûne, de l'eau après, et manger léger le soir. Parce que quand on charge son corps de nourriture, les soirs, on n'arrive pas à dormir paisiblement. Mais quand tu prends de légères nourritures, la nuit, alors on se calme. Parce qu'après 20 heures, quand on mange, le corps a des moments pour se reposer. Cela veut dire que c'est à ce moment du repos de corps que toi, tu vas le charger. Tu ne vas pas digérer facilement ce que tu as pris. Mais aujourd'hui, on nous a permis de nous reposer ce jour-là. Dieu nous a permis de désormais jeûner le jour du repos. Et comme ça, nous allons nous reposer, donner également le repos à notre corps. Nǔɖékpékpé ɖě gbɛtɔ́ ná ba yí, a gbɛ́ zé tito towe d'é jí lě, bó ba yí programme towe, a nǎ réussi, a nǎ ba yí. Quel que soit ce que l'homme veut entreprendre, il suffit de planifier cela et de programmer cela, tu verras que tu vas l'achever. Égbé mǐ ɖó moyen, bó ɖó glacière lɛ́ɛ. Mǐ hɛn glacière tíin, a ɖa nǔ d'é mɛ din bó sú i. To hwej'ayǐ e din, káká jɛ hwej'ayǐ ɖěvo, é ná gbɛ́ to xɛ́ɛ́ wɛ è hɛn è nǎ ɖu. É ma sɔ́ jló we, fruit alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ ná to así we. Hwenu e mi a jeûné towe kpó, a nu sin towe kpó, a yí fruit ɖě bó ɖu, a sɔ́ dɔngban bó yí ɖěvo bó ɖu. Ní yě tɛ ɖɔ Yɛsu ní ɖu nǔ ɖěvo ǎ, a nǎ gbɛ́. A nǎ gbɔ bó ná mi amlɔ mɔ̌. Bon, a nǎ to bien. Nǔɖuɖu mɛ e mɔ hwlɛ́n dó bó dó nɔ ɖu nǔ. Fí wɛ nɔ byɔ́ nǔɖuɖu hwɛ̌ có è nɔ ná ɛ. É ma byɔ́ a ná ɛ, a nǎ charger organisme towe, é ná sɔ́ nyí azɔn ná we. Aujourd'hui, nous avons des moyens pour conserver nos repas. Parce qu'il y a des moyens de conservation qui durent au moins 24 heures. Même si aujourd'hui, tu romps ton jeûne, tu prends ton fruit, un à deux différents fruits, tu verras que le ventre ne va plus même réclamer quelque chose de grand. Parce que si tu surcharges le ventre, alors cela va te donner également des maladies. Après que tu vas commencer par traîner. Mɛ lɛ́ɛ tíin ní yě bɛ́ jeûne kpó, yě nɔ ɖɔ émí ná ɖu afúnnu, bó ɖu hwemɛnu, bó ɖu hwej'ayǐnu, émí ná ɖu atɔn lɛ́ɛ kpó sɛnsɛn. Il y a certaines personnes disent que les trois repas de la journée sont obligatoires pour eux. É má nyí mɔ̌ mǐ ná ba yi. Nous ne devons pas nous conformer ainsi. Mɛ e Jiwheyɛwhe ná nǔnywɛ́ lɛ́ɛ kpó, yě ná ko mɔ nǔ e jɛ yě ní ba yi to nǔ e un ko ɖɔ é lɛ́ɛ mɛ. Et tous ceux à qui l'Éternel Dieu a accordé une certaine connaissance verront donc ce qui est dispensable, convenable de faire dans ce que je viens de dire. Mi ná susu gbɔjɛzán Jiwheyɛwhe tɔn. Honorez le jour du repos de l'Éternel. Bó ka gbɔjɛ́ plein. Et reposez-vous pleinement. Mi ma ná tɛnmɛ xóvɔ́tɔ́ ɖɔtɛ́ ɖé ní wá mi dè bó wá hwɛgbetata ɖé dó nú mi, sá ma mlɔ́ ayǐ blo. Ne donnez pas assez à ceux-là qui viendront vous visiter avec de vils propos, de viles discussions, sans vous donner le repos qu'il faut. Vǐ mitɔn ɖě hɛn zǐngídi ɖu xwé gbe lɛ́ɛ, mi obligé yě ná ylɔ́ zú nɔ reposer. Ou les enfants qui seront en train de bavarder ou de jacasser dans la maison, non. Obligez tout le monde à se reposer le jour-là. Mi sɔ́ zé nǔ ɖokpó ɖó azǎn énɛ́ jí. Et il y a encore quelque chose qui doit se faire en ce jour-là. Klúnɔ ko zé ɖó te ná Izlayɛ́li sɔ́n xóxó gbɔn. L'Éternel l'a déjà établi à Israël depuis les temps anciens. Yɛ kpó kún towe lɛ́ɛ kpó, hwenu mǐ wá xo ɖɛ kpɔ́ tɔn kpó agɔ yi xwé gbe, mǐ mlɔ́ ayǐ kákáká, mǐ gán zé kplí mitɔn ɖó gan 3 mɛ, mǐ gán zé ɖó gan 4 mɛ. Pourvu ní ma jɛ ní nǔɖuɖu hwej'ayǐ tɔn mitɔn sín gan mɛ blo. Mǐ ná kpɔ́n gan ɖé mɛ mǐ ná zé dó, bó ka ná reposer mitɔn. Mi tɛ reposer ná 3 heures de temps, bó wá fɔ́n, bó ba yi kplí xwé gbe tɔn, bó xo ɖɛ, bó tún nǔ mɛ ná yɔkpɔ́ lɛ́ɛ. Nǔ e gbɛtɔ́ ɖó ná wa, ati nǔ e ma ná wa. Nǔ e jɛ ɖɔ gbɛtɔ́ ní nɔ ɖɔ sɔ́ nu mɛ, ati nǔ e ma ná ɖɔ. Bó mi ná dídó xia yě. Mi ma vɛ́ dó yɔkpɔ́vú wɛ yě blo. Nǔ e mi ɖiɖɔ ná yě, ní mi lɔsú wa lɔ nǔ lɔ tɔn zán. Pím. Mɔ̌ ján mɔ yě ná nɔ. Yě ná zɔ́n ná nɔ mɔ̌. Mɛ ɖé kpékpé ɖě ná jló ɖɔ émí ná dɔn yě dó nǔciwa ɖé mɛ. Tɔ́ ce ma yí énɛ́ dó kplɔ́n mi. Jiwheyɛwhe ma kplɔ́n mi ɖó mɔ̌. É ná ɖɔ mɔ̌ bó hɔn. É ma nɔ te mɛ lɔ dè. É ná mɔ mɛ énɛ́ dó mɔ jǒnɔ. Mi ní tɛ́nkpɔ́n d'é go. Bó ka hɛn syɛ́nsyɛ́n nyɔ́ nǔ e wútu un dó mɔ̌ ɖɔ. Éyá mǐ ná mɔ nǔ e wútu un dó mɔ̌ ɖɔ lɔ. Mi hɛn xwé gbe sín ɖɛ ganjí, bó hɛn kplí xwé gbe tɔn ganjí, bó hɛn conseil biblique xwé gbe tɔn ganjí. Éyá mǐ ná mɔ nǔ e wútu un ɖɔ mɔ̌, ma gán ɖɔ din. Aujourd'hui, après le culte, arrivé à la maison, il t'est permis de te reposer pour 2 ou 3 heures de temps. Après cela, il doit y avoir le rassemblement pour l'école de la maison, pour que les enfants soient autour de toi, pour qu'ils soient instruits par rapport aux lois de l'Éternel. Et après cela, la prière, c'est une grande opportunité pour eux. Parce que après, quand les compagnons vont vouloir les entraîner dans des dérives, ils diront : mon papa ne m'a pas appris cela, ni ma maman. Je dis cela pour une cause, parce que pour le moment, vous n'allez pas encore comprendre cela, mais vous allez comprendre cela plus tard. Je sais de quoi je parle. Xwé mitɔn gbe ní lɛ́ zun Jiwheyɛwhe xwé. Xwé mitɔn gbe ní lɛ́ zun agun Jiwheyɛwhe tɔn. Mɛ mi gbɛ́ kpó mi nyí gbe kpó, agun Jiwheyɛwhe tɔn xwé gbe ná nyí. Hwenu ɖé mi susu d'é jí káká bó yi gbɛtɔ́ 100. Étɛ́ e ɖo flɛ́n? Mi yi 50, étɛ́ e ɖo flɛ́n? Mi yi 20, étɛ́ e ɖo flɛ́n? Ɛbí mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo mi mɛ flɛ́n din, o hwe dó 20 kpó 30 kpó wɛ. 20 nɔ flɛ́n din a yě? 30 nɔ flɛ́n din a yě? 50 nɔ lɔsú tín din a yě? 100 nɔ ko tín din a yě? Izlayɛ́li ɖokpó akan, è ɖɔ é ná ji gba, bó ná nyí to ɖaxó. Ní é nɔ te to kpagbe Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, é nyí to ɖaxó lɔ égbé abǐ é ma nyí to ɖaxó? Nywɛ́ ɖɔ yɛ ɖokpó lě to ɖaxó a nyí. Nɔví towe lɔsú to ɖaxó. Nɔví nyɔ́nu towe to ɖaxó. To ɖaxó wɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, ní mǐ se tónú ná Mawu, to ɖaxó wɛ. Bɔ to xúhlɔ́nnɔ bó wɛ é ná nyí. Nǔɖé ma nɔ te nukɔn ná. Que nos maisons soient désormais transformées en des églises pour le Seigneur. Parce que là où il y a déjà 5, 10, 20, 30 personnes, il y a déjà une église pour le Seigneur. Il y a des gens qui ont déjà des personnes, des membres qui ont atteint le nombre de 20, de 30, de 50. Parce que Dieu a promis à Israël que s'il garde sa loi et met en pratique ses commandements, il sera une grande nation. Et c'est ce que nous voyons aujourd'hui. Si un seul homme pourra garder les lois de l'Éternel et les mettre en pratique, l'Éternel Dieu fera de lui une grande nation. Ajiji mɛ ɖé ma gbigbɔ ɖu ná we ba. Mais é ma xo ɖe ɖu ná we ba. É ma bɛ́ accident, é ma kú dó tɔ. Nǔ jɛ́n ná nyí a é? Nǔ jɛ́n ná nyí abǐ é ma nǔɖé ná nyí? Jezu ná dó ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn. Amen. Bé xó ma kpo a nǎ ɖɔ n'i. Tu mets au monde, ces enfants ne sont pas fauchés par la mort. Ils n'ont point connu de cas d'accident. La mort subite n'a pas frappé dans ta maison. Ne seront-ils pas des hommes faits ? Jésus-Christ bénira chacun de nous. Mǐ ní bo kpɔ́n Genèse ta 2. Allons dans le livre de Genèse, chapitre 2. Mǐ ní xyá verset 1 jɛ 2. Du premier au deuxième verset. Káká yi 3. Jusqu'au troisième. Gbe ɖokpó mɛ jɛ́n mǐ ná xyá te. Achever les cieux et la terre et toutes leurs armées. Lě wɛ yě fó gbɛ lɔ́ sín azɔ̌ gbɔn ɖíe, olɔ̌n kpó ayǐgba kpó, kpó nǔ e d'é jí lɛ́ɛ bǐ sésé kpó, lě e yě fó é gbɔn ɖíe. Dieu acheva au septième jour son œuvre qu'il avait faite. Mawu é wa azɔ̌ lɔ́ káká jɛ azǎn cyánwetɔ́ gbe. Il se reposa au septième jour de toute son œuvre qu'il avait faite. Bɔ é gbɔjɛ́ to azǎn cyánwetɔ́ nɛ́ lɔ́ jí. Dieu bénit le septième jour. Mawu dó ná azǎn lɔ́. Et le sanctifia. Bó klɛ́n ɛ dó wiwe. Parce qu'en ce jour, il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Ɖó azǎn énɛ́ jí wɛ é gbɔjɛ́ sɔ́n nǔwiwa ɖě é wa dó dó agbɛ̌ lɔ́ bǐ mɛ. Bó ka ɖɔ nyɛ kpó mǐ kpó ní gbɔjɛ́ ɖo azǎn énɛ́ jí gǎn. Il nous recommande de nous reposer également en ce jour-là. Ɖěe lɛ̌gba kpó yɛhwegán lǎlónɔ lɛ́ɛ kpó ɖe ná mǐ énɛ́, mǐ ná jɛ te sɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bó nyí Klúnɔ tɔn wɛ, bɔ Klúnɔ tɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ ná nɔ zán din, bó ná kplɔ́n hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖó yě bú yi dó mǐ ɖ'ayǐ wɛ. Jezu ka ba yí mǐ mɔ ɛ, bó nyɔ́ ɛ, bɔ é yí mǐ. Lɛ̌gba sɔ́ ba yí de manière bɔ cyánwe cyánwe jɛ́n wɛ é wɔ sú. Nǔ ɔ́ syɛ́n. Confusion ɖaxó wɛ. Lɛ̌gba nɔ ba yí confusion. Amɔ̌ Jiwheyɛwhe ɔ́ to clair. Bó gbɛ́ kpo to clair. Káká jɛ din. Bɔ mǐ lɔsú ná nɔ clair kpó é kpo. Nous devons désormais laisser la ruse, la séduction du diable revenir à l'Éternel. Parce qu'il a fait la chose d'une manière, le jour du repos que le diable a donné, c'est aussi chaque 7 jours. Maintenant que nous avons connu celui de l'Éternel, c'est ce que nous devons désormais garder et sanctifier. É jló mɛɖé wɛ mú, é ka jló mɛɖé ní bɛ́ nǔ wlá ɖɔ étɔn étɔn. Ɖěe Mawu ví lɛ́ɛ mlɔ gɔn ma wlá nǔ ɖɔ. É jló mɛɖé ní bɛ́ nǔ wlá ɖɔ étɔn étɔn bó yi. Amɔ̌ mɛ e nyɔ́ nǔgbó e tíin to xó lɔ́ mɛ, bó nyɔ́ dó ná e tíin to xó énɛ́ mɛ, ní tɛ́ dó nǔ étɔn go mɔ̌ ní ma sɔ́ ɖótó mɛɖé bló. C'est qui veut, hein, parce que le diable sait sa manière dont il trompe les gens. Si quelqu'un ne veut pas, il peut continuer à bavarder comme il le faut. Mais c'est si tu veux, alors tu dois t'accrocher à cela. Mi ka ɖó ná nywɛ́ ɖɔ xó e mǐ nɔ ɖɔ sɔ́n nǔ mɛ lɛ́ɛ kpó Klúnɔ nukɔn é nɔ nɔ te kpɔ́n mǐ te. É nɔ nɔ te kpɔ́n mɛ wɛ. Wútu, ní mi to nǔ wlá ɖɔ, bó nǔ wlá ɖɔ gbɔn xó étɔn lɛ́ɛ dali, bó nywɛ́ ɖɔ é to te kpɔ́n émí. É to te kpɔ́n émí. Xó ma nɔ yi fí ɖé, xó ma nɔ nyɔ to Jiwheyɛwhe nukɔn. Mǐ lɔsú gbɛtɔ́ jínjɔ́n fí xó nɔ nyɔ wɛ a? Ní Jezu ma ɖɔ è ní jó xó dó wá, bé mǐ ma vǐ yá mǐɖée kɔn ayǐ. Parce que vous devez reconnaître que tout propos tenu par l'homme tient devant l'Éternel. Parce que quand toi tu vas continuer à bavarder, à raconter tes histoires, jusqu'à aller toucher la parole dite par l'Éternel, tu dois savoir que les propos tiennent devant l'Éternel. Cela dure et tiennent là. Parce que même au milieu de nous, est-ce que si l'Éternel Dieu ne nous a pas demandé de laisser tout propos et d'abandonner tout, est-ce que nous allons laisser les anciennes histoires ? Xó nɔ nyɔ a? Xó nɔ bú a? Jezu Klísu ɖɔ mɔ̌, alɛnɔ xó e gbɛtɔ́ nɔ ɖɔ lɛ́ɛ kpó lɔ́, é ná kpé xá mɛ to azǎn gǔdo tɔn gbe. Mǐ lɛ́ɛ mǐ mɔ nǔ ɖěbǔ wá mɔ̌, é kpɛn mǐ lɛ́ɛ yisenɔ lɛ́ɛ mǐ ma tɛ nɔ ɖěbǔ. Mǐ nɔ nǔ lɔ́ lɛ́ɛ xyá lě. Bɔ un ma ka nɔ mɔ tlíntlín étɔn. Ɖó un ma nɔ mɔ tlíntlín étɔn wútu, bǔ ma nɔ ɖi mǐ ǎ. Jésus-Christ a dit : tout propos d'insensé qu'auront tenu les hommes tiendront le jour du jugement, tiendront devant eux le jour du jugement. Nous lisons les choses, mais nous, les chrétiens, nous sommes audacieux parce que nous ne tenons pas compte de ce que nous lisons. Bɔ mǐ ná nɔ te ɖo fínɛ́. Donc nous allons nous arrêter là. Jezu ná nɔ kpó mǐ kpó. Jésus-Christ sera avec nous. É ná yí dó gbɛzán mǐtɔn mɛ. Il va graver cela dans nos cœurs, cela. É ná nɔ te to gbɛzán mǐtɔn mɛ. Et cela va demeurer dans nos vies. To Jezu nyǐkɔ. Au nom de Jésus. Wɛn Ɖagbe ví ɖé jó bó ná gán ɖó, xó e ná Jezu ɖɔ dó wɛ a ɖó ná tɛ́ dó. Mɛ e jló ná gán ɖó. Azǎn jí ɖokpó wɛ din bó ka yi bó dó ta wɛ kɛ yi, bó ka yi cyán we towe mɛ bó yi bó dó gbɔjɛ́ ná. Kpɔ́n, mi nɔ flín gbɔjɛ́zán e, Sabazán e xó Jezu ɖɔ, mɛ lɛ́ɛ kpó yi jí bó jí ná mǐ yi bó mɔ ɖagbe ɔ́ é nǔgbó. Roi tout-puissant, Mǐ dó kpɛ́ ná we. Nous te rendons grâce. Mǐ ko wá nɔ kpɔ́ nukɔn towe. Nous sommes venus déjà rester ensemble devant ta face. Dó dó kpɔ́ ninɔ mǐtɔn jí, Oklúnɔ. Bénis notre union, Seigneur. Ná jijɔxo mǐ sɔ́ aga wá. Àmín. Mɔ̌ nǔɖé ma hɛn jijɔxo mǐtɔn wlú ba bló, Oklúnɔ. Àmín. Ná jijɔxo mǐ sɔ́ aga wá. Àmín. Dó to mǐtɔn jí, Oklúnɔ. Àmín. Nǔɖé ma hɛn jijɔxo to mǐtɔn tɔn wlú ba bló. Àmín. Hun dó ná hlɔ́nhlɔ́n ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, Oklúnɔ. Àmín. Dó ná yi nǔ jɛ nǔ mɛ ɖé ma singán jɛ mɛ dó mǐ te kɔn. Au nom de Jésus. Se ɖɛgbe mǐtɔn, Oklúnɔ. Àmín. A nyɔ́ kɛntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Torí mǐ to nyǐ towe ylɔ́ wútu, yě nɔ wá to mǐ tɛ́n kpɔ́n wútu, yɛ lɔsú ní tɛ́n yě kpɔ́n, Otɔ́. Àmín. Yě ní nywɛ́ ɖɔ a tíin din fí, Oklúnɔ. Àmín. Yě ní nywɛ́ ɖɔ yɛ sɛn mǐ te to fí. Àmín. Gigo towe ní sɔ́ awúya mɛ kpókpó. Àmín. Ná Benɛ́ví lɛ́ɛ kpó ní lɛ́n vɔ́ jɔ. Àmín. Bó nyɔ́ yɛ gǎn hú nǔ kpó. Àmín. Bó nyɔ́ vǐ towe ɖokpó akan lɔ. Àmín. Mɛ sɔxa e bú ayi ɖó lɛ́ɛ kpó ní gɔ́ nukúnnú mɔ. Au nom de Jésus. Bó nyɔ́ vǐ towe ɖokpó akan lɔ. Àmín. Mɛ e ná gɔ wá zǎn yi ɖe. Àmín. Bó ná dó wá dó ahwɛ. Àmín. Yě ní ma ba nukúnnú kpo ná dó nyɔ́ ɛ bló, Otɔ́. Àmín. Ná nú mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ní mɔ nukúnnú. Àmín. Mǐ dó kpɛ́ ná we, ɖó a se din wútu. Gigo tín xlá we káká dó yi dó yi. Alléluia. Zan mǐ ná tɔ́n. Tíntɔ́n mǐtɔn gúdo, azɔn e jɛ ɖɔ mǐ ní wa ɖo hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, gbɔn gbigbɔ wíwé dali, ná mǐ xúxló ná dó basi, Oklúnɔ. Àmín. Ná mǐ gbigbɔ e nɔ gɔ vǐ sɔ́n vǔ hwenu, Otɔ́. Àmín. Mǐ ní mɔ yí kpátákpátá. Àmín. Xó towe ní sɔ́ nɔ te to mǐ wú kpó yě kpó mɛ, Oklúnɔ. Àmín. Ná mǐ ní nyí akɔta wíwé ná we, Otɔ́. Àmín. Akɔta nǔgbónɔ ná we, Otɔ́. Àmín. Jezu Klísu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Amen. Ɖɔ aleluya. Alléluia. Ɖɔ aleluya, aleluya. Alléluia. Mi kpa gigo ná Jezu Klísu. Gigo ná Tɔ́ mǐtɔn. Ná Tɔ́ mǐtɔn e tíin to lɔ̌n mɛ.